Masculin o feminin? Quora arribatz a Pelhon, vi trovatz sus una plaça ben bèla, dont faretz segurament una pichina pausa denant de continuar la vòstra passejada. V'asseteretz un moment sus d'un banquet dapè de la font, après d'aver amirat lo païsatge. Pi endralheretz la carriera que travèrsa lo país per pilhar lo camin que vi mena dins lo valon dau Galambert. Aquela carriera a un nom, lo poderetz trovar sus de placas, lo Calada. Aquí, aqueu que conoisse la lenga nòstra, lo parlar nòstre un chico, si menta que li es un problèma. O vequí, aquela carriera que pua ben, quora tornatz, de segur, cala ben. Es una calada. Mas se lo nom de la carriera ven de la topografia dau luec, si pòu pensar que li es una fauta, que calada es feminin. Donca seria la calada e ren lo Calada. Mas si pòu pensar finda qu'aquelu que donèron lo nom avion de judici e conoission la lenga, e donca escrivèron lo bèl exprèssi. Alora, aqueu nom seria ren feminin, mas masculin dau bòn. Bèu juste, aqueu nom masculin exista, mas non si prononça de la mema maniera. Aqueu si di Calada o Caladate, segon que la T finala sigue prononciada o non. Seria mai ben d'audir li paraulas per capir ben li diferenças de prononciacion. Per aquò, podètz escotar lo tèxto liejut dau vòstre servidor sus YouTube. Donca, seria ben lo Calada. Cen que vòu dire? Lo Calada qualifica lo paviment fach d'elements despariers, de suòl de cort, d'ièra, d'escudaria, de carriera, subretot degolanti. Aquelu Calada son fachs de panèus de pèira mesi de cantèu, en rega serradi, mé de tèrra que fa pègue dau panèu. Es tot bèu juste lo cas d'aquesta carriera que n'interèssa, e de la plaça finda, qu'es estada facha de nòu de bèla maniera, li a gaire. Son totai doi caladadi. Un chico de gramatica per acabar. Vèrbo calar, participe passat, calat, au feminin, calada, e dona la calada, qu'es la penda, la devalada. Vèrbo caladar, que vòu dire empeirar, participe passat, caladat. Lo Calada dona lo caladà, qu'es lo caladatge, lo paviment, l'empeirament, au feminin, caladada. Ensinda, aqueu nom de carriera es ben lo Calada. Fin finala, siam fortunats d'aver dins lo nòstre vilatge una plaça caladada e, coma carriera, un caladà en calada o una calada caladada.